Yayi ndibanosizi kakhulu xa ndibukele ootata bethu noomama bethu besithi mama, ma'am, ootata beneentshebe ezimhlophe besithi tata emntaneni. Hayi nantse kwela xesha kaloku umfundisi lona nantsike uze nomfazi wakhe apha kule ndawo. Kufuneka ngoku kuhlonitshwe umfundisi nomama wakwakhe. Bebadala abatata beli bandla bathi tata emntaneni. Yeyi kuguqwa amadolofane xa uzalidaliye kumem. Ewe mem. Omnye ke wagqibela wabo mem wadika abafazi yiloo nto leyo yoba bebememezisa bachithela utata ekhaya lo ngeti. Kulapho washukuma khona waqonda matye hayi kubhetele umyeni nam ndimenzele ngokwami ithi nam ngabe kuthiwa mem kum. Hayi akudlalwa nathi. Ulufuna ukuthiwa mem ungumntana. Hayi mna soze nenze loo nto. Hayi andicingi tu ungazoyibona lo caba mayithini.